yesɛu nniya. Nekk ad lḥuɣ f tezmert-iw. Ur d-ttakreɣ lbanka. Nekk ad ɛaceɣ s leḥlal-iw. Leḥram ur s-zmireɣ ara. Nekk ad ɛaceɣ s leḥlal-iw. Leḥram ur s-zmireɣ ara. Ass-agi nferḥ aṭas, aṭas. Personnellement ferḥeɣ. Nwala yessi-tneɣ, les jeunes filles, défiler s tqendyar n Leqbayel. Ils ont représenté leur culture. Donc voilà l'objectif-nneɣ. On fait participer arraw-nneɣ di la culture kabyle. Bac ad neṭṭef di laṣel-nneɣ, di tutlayt-nneɣ, di tjaddit-nneɣ. Nettmenni ad nemyawan yakkelli, anga yella uqbayli, ad t-neqsed, ad t-nesseḥḍer. Ad nemyawan yakkelli. L'association-nneɣ, c'est son projet, que l'édition Ténor. On veut faire participer nos jeunes les activités culturelles. Abrid yettawin yekka-d si tudrin, iṣubb s iɣeẓran, ilḥeq timdinin, yettawi ar tafat s anga ur nettmettat, d abrid n lejdud iban-d nwala. Ncallah ad qwunt am tmeɣriwin-agi daki di Montréal. Ncallah ad qwunt wussan am wigad-agi daki di Montréal. Azul fell-awen. Bon, ass-agi nekk aql-iyi dagi à titre bénévole f l'événement-agi n la Reine Kabyle. Donc, ad sen-iniɣ akkelli, ad sen-ibarek Rebbi i wid i d-iheggan, i wid iqedcen, i teḥdayin akka yettekkin. Xas akka tiqbayliyin d liran akken ma llant, meɛna ad sen-nini kulci mebruk i la reine-agi, même si mazal ur neẓra ara. Voilà, ad ken-ibarek Rebbi akk i kenwi diɣen. Ṣaḥitu. C'est un événement très réussi. Ncallah kul seggas ad s-nettɛawad. Et puis, lɣaci akk ferḥen. Sami, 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 ma truḥeḍ awi-yi-d dduq. Sami, Sami, ma truḥeḍ awi-yi-d dduq. Ma tebɣiḍ i trebḥeḍ, ufiɣ akernu. Ma tebɣiḍ i trebḥeḍ, Juste pour vous dire que cet événement est vraiment formidable et j'espère que l'année prochaine je serai aussi candidate. Bon, azul fell-awen, ass-agi aql-aɣ di l'événement-agi n la Reine Kabyle, et ferḥeɣ aṭas, aṭas mi lliɣ yid-wen. Cekkreɣ aṭas, aṭas l'association ɣef l'invitation-agi. Twalam amek le public yella yefreḥ, yella, voilà, yeɛjeb-as aṭas lḥal. Le public akk yekker ad yecḍeḥ, i wakk akk ad yettuɣal à l'organisation, l'association l'Union des Kabyles à Montréal. Donc, c'est numéro 5. Azul fell-awen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi tellam dagi s waṭas. Ferḥeɣ aṭas, aṭas s le titre-ayi, c'est un grand honneur pour moi parce que sbeggneɣ-d ccbaḥa n teqbaylit di Kanada, lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas. Ad iniɣ tanemmirt les organisateurs, les organisatrices, les coachs. Bla ma ttuɣ le coach-nneɣ Siham, elle nous a fait beaucoup, beaucoup de sacrifices. Ad iniɣ tanemmirt i yimawlan-iw i yi-encouragen ad ttekkiɣ di temzizzelt-ayi, ad wen-iniɣ tanemmirt. Ṣaḥit. On vous promet une grande salle, un très grand spectacle, ad nexdem i teqbaylit, ad nemyawen yakk, tanemmirt-nwen.